Lotshani noke, ngiyanilotshisa begodu ngiyanamukela. Kuphi nakuphi la nihleli nibukele khona. Ngithembe begodu ngifise ukuthi ingathana ngikuthola usebujameni obulungileko. Nakhibe mhlambe ngikuthola mhlambe umoya uphukile, ngiyafisa ukuthi nasiqeda ukukhuluma mina nawe, nasiqeda ukulalelana, nawuqeda ukungiphalela ithuba ongipha lona, uzobe sowunakho ukumomotheka ebusweni bakho. Mina ibizo lami nguBrian The Legacy, the man of the match, the man of the moment. Ihlelo Umkhanyo, Ndebele TV SA, kula sikhona sithola kamnandi khulu kwamambala. Bantwana bakwethu, namhlanje isihloko esisiphetheko nesizokukhuluma ngaso, sikhuluma ngokuqolela. Ukuqolela kuyinto inengi lethu esizitshela ukuthi siyayikhona, kodwana eqinisweni lento le singase sithi ungasuyithathe njengento efuna isikolo iyodwa, ngoba kunezinto esasoloko sazigugudlela ukusukela emvanyana, ukusukela ebuncanini, sisebancani sisakhula. Ngelimu lesiNdebele elingeneleleko kuthiwa umuntu asesemfitjhani. Lento lezi sikhule zikhona emkhumbulweni, sikhule zikhona enhliziyweni, sikhule zikhona naphambi kwamehlo wethu, zikhamba zisilimaza. Bese-ke kufika isikhathi sokuthi uthome uzijamela nje emkhumbulweni, usesenaleza zinto ezimbi ezenzekako, usesenaleza zinto ezibuhlungu ezenzekako. Kungaba zizinto ezakwehlakalela uwedwa, nofana izimo ezakwehlakalela unabanye abantu, kube mndeni, kube bangani, nofana nje abantu esewujayelene nabo. Lezi zinto lezi, mntwana kwethu, zinendlela yokuthi zikubambe ekuyeni phambili nepilo, zinendlela yokuthi zikudime injabulo, ngoba lezi zinto ngaso sonke isikhathi nawuthoma uziqabanga ziyakwenza ukuthi uphenduke ube ngilinto le eyenzeka aphezu kwakho. Ngifuna ukuveza ukuthi ukuqolela kunemkhakha eminingi, kodwana ukuqolela nasesisibheka kuhle, nawuqolela umuntu ngento akwenze yona, nawuqolela abantu ngento abakwenze yona, nawuqolela ipilo odlule kiyo, uzikhulula wena, uzitjhaphulula wena. Lento le ifana ne-cancer mntwana kwethu, lento le ikhamba ibanga izondo ngaphakathi kuwe, itjhugulula ngitsho nesimilo sakho. Kunabantu abadlule ezimeni lezi elizingukuthi nabathoma bathi bayakuqoqela ngazo, abakhoni ukuqeda ikulumo, ziyehle zimathosi. Lento leyo kutsho khona ukuthi ayikadluli, lento leyo ayiboli, lento leyo ayipheli, lento leyo ayibhabhuki. Ngaso sonke isikhathi nayibuyako kuba ngathi into le yenzeke izolo, kuba ngathi lento le isanda kwenzeka. Manje kuqakathekile ukuthi siqolele, ngoba nasiqolelako siyadlulisa. Ingasi ukuthi nawuqolelako unomusa khulu, kodwana uzwisisa ukuthi awuzukuvuma ukuthi impilo yakho ihlule kuya phambili ngezinto nofana iinketani ezikubambileko zikudosele emuva, ngoba lezi zinto lezi mntwana kwethu zilimaza wena. Kunesitjho sesiNdebele sithi umenzi uyakhohlwa, umenziwa akakhohlwa. Lokho kutsho khona ukuthi kunabanye abantu abakwenze izinto ezibuhlungu lezi wena ungakhoniko ukuthi uzisuse emkhumbulweni akho, kodwana laba abantu laba sebakhohliwe, bona baragela phambili namaphilo wabo. Ukuraga kwabo namaphilo wabo kukhamba kukulimaze, ngoba yakho ipilo ijanyiswe zizinto lezi bazenzileko, bazenza phezu kwakho. Uthi nawuthoma ukuthi uyaqala ube kuthi nokukhohlwa sele bakhohliwe, sele balibele nokuthi kunento ekhe bakwenza yona. Umuntu owakuzwisa ubuhlungu obukhulu, umuntu owakuzondisa into ethileko, athi nakahlangana nawe amomotheke, abakulotshise, wena soloko wabamba amavunda wokuthi lo muntu ngiyamzonda ngoba impilo yami wayithikameza ngalindlela. Loyo muntu loyo soloko impilo yakhe iragela phambili.
Bantwana bekhaya, kunesimo nofana izimo empilweni ezithi nazenzakalako zitjhugulule isimilo sakho, zitjhugulule indlela ongayo bezikwenze umuntu omumbi, izinto ongakghoni ukukhuluma ngazo. Ngikhuluma namhlanje kunabantu abangasakghoniko ukuthi balaste kuma-relationships ngezinto ezenzeka emuva. Lento le iyambamba ukuthi-ke abe nenjabulo ngoba nakufanele ajabule ucabanga ukuthi nalwamthole nje uyokwenza lento egade yenziwa ngilo yadlule kuyo nofana lo muntu ebekahlala naye ngaphambilini. Kunabantu namhlanje abangasakghoni ukuthi babe nethemba kabanye abantu ngoba aqabanga ukuthi bazombuyelela bamenze lokhu enziwa khona ngaphambilini. Kunabantwana ababa sebujameni bokuthi bazithole ba-experience izinto zabantu abakhulu isikhathi singakafiki, ihliziyo ingakavumi, abangazwisisi kwesinye isikhathi nokuthi yini lento eyenzakalako. Umntwana ukhula anezondo ebulilini obuthileko. Qolela mntwana kwethu, nawuqolela umuntu awutsho ukuthi lo muntu lo urehe, kodwana uzwisisa injabulo yakho, uzwisisa ukuphumula kwakho, uzwisisa ukuthi kufanele uzitjhaphulule. Khumbula ukuthi kezinye zezinto bekungasilo iqala lakho, yeke ziqolele, zidlulise. Nalokha nawenze umuntu into embi, ngaphambi kokuthi uyokubawa ukulitshalelwa, thoma wena uzicolele ngalokhu okwenze komunye umuntu, ngemva kwalokho ukhambe uyokubawa ukulitshalelwa. Lokha nabakwenze into embi, thoma wena uzicolele ngalokho ekwenzeke kuwe, uzitshele ukuthi nakunje uyafunda, bekusikolo. Bantwana bakwethu, singakarageli phambili besiyisonge ikulumo yethu, akhe sisela amanzi. Ihlelo Umkhanyo, Ndebele TV SA. Ngiyanilotshisa begodu ngiyanamukela. Ibizo lami nguBrian The Legacy, the man of the match, the man of the moment, wehlelo Umkhanyo kwaNdebele TV SA. Mntwana kwethu siyakubawa mona ukuthi silandele lapha ekhasini lethu, ubegodu ubuye usubscribe to our YouTube channel. Nawenza njalo mntwana kwethu uyasekela begodu usinikela amandla ukuthi siragele phambili ngendlela khona. Ngiyathokoza. Sibuye ngamandla, siphethe indaba ekulu, siphethe indaba yokuqolela ehlelweni Umkhanyo Ndebele TV SA. Khumbula silandela enkundleni zokuthindana, subscribe na ku YouTube channel yethu, khona inomboro ziyavela lapho ngaphasi konke kuyavela kamnandi khulu kwamambala. Sahleli no Brian The Legacy, the man of the match, the man of the moment, jersey number 10. Siphethe indaba yesihloko sokuqolela. Njengoba besisayikhuluma, ngifuna ukuveza ikulumo yokuthi ukuqolela akusikho ukuba buthakathaka, kodwana kuveza ukuqina, kuveza ukukhula, kuveza ukuzwisisa, ngoba ezinye zezinto azikhona ukuthi zichinge ziyaphambili, kuba nento ezikhamba zizibamba. Kwesinye isikhathi sesesiyiveza ngabomu empilweni, sihlangana nabantu bemkhumbulo ehlukileko, sihlangana nabantu abathathela kude ukuzwisisa, sihlangana nabantu inyembezi zabanye ziletha ithabo nomvumo omuhle endlebeni zabo nabezwa iphimbo lomuntu olilako. Manje-ke kuqakathekile ukuthi-ke silinge ukuphilisana nabo laba bantu laba. Ngokuthini? Ngokuthi into ezenzakalako sizidlulise, impilo yethu ikhona ukuthi iragele phambili, ngoba nasibambelela phezu kwento ezisilimazako silimala ukudlulela. Kunabantu abasithandako, abantu abasidingako, abantu abakhulako ngokuthi thina sibe khona. Kuqakathekile ukuthi siqinele nalaba bantu laba. Khumbula ukuthi omunye umuntu nakakwenza into embi, ukwenza ngehloso ethileko. Omunye umuntu nakakwenza into embi, ukwenza ngoba naye walinyazwa emuva, sekalimaza wena.
nawe nawungaqoliko uyokulimaza omunye. Lento le iyatjhuguluka iba yi-generational curse, bese-ke boke abantu ku-cycle yakho baba babantu abalimeleko. Asitlhogomeleni ukuthi singabi babantu abalimeleko. Asitlhogomeleni ukuthi singabi babantu abaletha iinkinga, kodwana asibeni babantu abaletha iinsombululo, ngoba ilanga lakusasa lizokuba yipumelelo nakhibe sineensombululo zeenkinga ezikhona, ingabi ukuthi sibe bonobangela beenkinga ezikhona. Manje ukuqola nokuqolela kuqakathekile ukuze ipilo ikwazi ukwendlaleka, ukuze ipilo ikwazi ukuthabalala. Bayingakho abantu omzwathi nakakutjela kathi ubani bani ngimzonda ukufa. Bayingakho abantu abakutjelako ukuthi ngiyokuqola mhla ngizwa bathi ubani akasekho. Uyabona ukuthi lo muntu lo sekathathe ipilo yomuntu onganandaba naye, umuntu ofuna umzwisa ubuhlungu wayisondeza eduze kwakhe, namhlanje iyamlimaza. Ibuhlungu leyo pilo bantwana bekhaya. Manje-ke asamukeleni ukuthi njengoba sibabantu sizokonana, sizokuchaphiselana, sizokwenzana izinto ezibuhlungu, kodwana-ke ukuqolela asibeni babantu abakulingako ukuthi sikwenze, ngoba ipilo izokwazi ukuragela phambili nakusese nabantu abanehliziyo, nakusese nabantu abanomusa. Ikusasa lakho alinandaba neenkinga zakho, ikusasa lakho alinandaba nalokhu ekukhamba kukusakubunakuna kukusaphasi phezulu. Ikusasa lakho soloko lisafuna wena namandla la afakwako ngaphakathi kwakho, kodwana khumbula ukuthi nasihlula kuqolela, nasiba nokukwata, asikhoni ukuthi sisebenzise amandla ngoba siyaphuka emoyeni. Nawuphukileke emoyeni mntwana kwethu, zonke izinto ezifuna amandla akho awusakhona ukuzenza ngoba awunamandla wokwenza litho. Qala msi ukhona ukukwatiswa umuntu ohlekisana naye, kodwana uyokukwata bowukwatele nokudla kungasangeni, uyokukwata bowukwatele nabangani bakho ungasaqoqi nabo, uyokukwata bowukwatele ne-event ebekufanele ukuthi uye kiyo awusafuni ukuya, soloko ukwatiswe yini? Umuntu ohlekisana naye. Kangangani ngezinto ezenzakalako lezi ezikhulako njengomuthi usitheleko zikhamba ziyasilimaza abantwana bekhaya. Nangitsho njalo ngiyathokoza begodu ngithembe ukuthi kunalapho ngithinde khona ekuzokwenza umehluko empilweni. Ibizo lami nguBrian The Legacy, the man of the match. Ngithokozile khulu kwamambala. Asihlangane godu ngokuzako. Ngiyathokoza.